dia, bon dia. Buenos días. Dios bendishoná boso tur rikamente. Dios les bendiga a todos ricamente. Felis djadumingu di Rama, si mi no ta erá. Feliz domingo de Rama, Mi ke men e manera di de bis'é. Palmas. Sí, Palm Sunday, felis dia di Rama. Dios bendishoná boso rikamente. Que Dios les bendiga ricamente. Nos ta akinan atrobe online. Estamos una vez más aquí online. Sí, i na kas. Y en casa. Nos tur sa di e sirkunstansianan. Conocemos las circunstancias. Pero nos no ta limitá si. Pero no estamos limitados. Ni strobá den nos fe. Ni estorbados en nuestra fe. Sirkunstansia a fòrsa nos bai kas. La circunstancia nos ha esforzado eh, trabajar desde casa. I Dios lo obra esaki pa bon. Y Dios lo obrará para bien. Welkom na nos sirbishi di dies or. Bienvenido a nuestro servicio de las 10 de la mañana. Nos ke pidi bo pa bo keda nèt einan. Te queremos pedir que quedes ahí mismo son, Nos ta bai abri den orashon. Porque vamos a abrir en oración. Djeinan ta bai tin un alabansa ku un adorashon. Después vamos a tener una alabanza y una adoración para Dios. Sí, dus nos ke animá bo pa bo prepará bo mes komo famia. Queremos animarte para que te prepares como familia. Kua bo tin bo Beibel kla. Que tengas tu Biblia listo. E Palabra di Dios. La Palabra de Dios. Ya, den sala. En tu sala. Pone un screen grandi. Pon tu screen grande. Pone bo sonido. Pon tu sonido. Nos ta spera bo pantalla. ta wak i tende nos bon. Esperamos que nos pueden ver y oír bien. Nos ta akinan den nos naturalesa, naturalesa di Dios. Estamos aquí en la naturaleza de Dios. Un poko kalor, pero nos ta bon. Un poquito calor, pero estamos bien. Um, nos ta riba Facebook. Estamos en el Facebook. Nos ta riba um, tambe YouTube. También estamos en el YouTube. I tambe nos tin un website di iglesia. Y también tenemos un website de la iglesia. Pa hasi nos mensahe, e mensahe di Dios mas aksesibel posibel. Para hacer el mensaje de Dios más accesible posible. Ok, nos ta bai abri den orashon. Vamos a abrir en oración. Djei nos ta bai bin bèk. Y después regresamos. I nos ta bai den e Palabra di Dios. Amén. Haga nos ora. Tata, nos ta gradisí bo pa e meinta aki. Padre, te damos las gracias por esta mañana. Bendishoná tur ku ta skucha nos. Bendiga a todo que nos están escuchando. Bendishoná nan te den nan hogar. Bendígales hasta en su hogar. I Señor, nos no ta den un edifisio. Y Señor, no estamos en un edificio. Nos ta spera pa e dia yega bèk, sí. Esperamos que ese día llegue de nuevo. Pero tanten. Pero mientras tanto. Bo palabra no ta limitá. Tu palabra no está limitada. Bo palabra no ta arestá. Tu palabra no está arrestada. Nos ta mira for di bo palabra. Desde tu palabra. Ku kaminda dos òf mas reuní den bo nòmber. Donde dos o más se reúnen en tu nombre. Bo a primintí di ta meimei di nan. Has prometido de estar en medio de ellos. Nos ta uní sibernétikamente. Estamos unidos cibernéticamente. Den bo nòmber. En tu nombre, Señor. I bo a primintí. Y has has prometido Di ta meimei di nos. De estar en medio de nosotros. Pues manifestá bo mes, mi Señor. Pues manifiéstate, Señor. Den kada hogar. En cada hogar. Na kada famia. En cada familia. Ku ta siguiendo nos. Que nos está siguiendo. A traves di e medionan aki. A través de estos medios. Laga e palabra bendishoná. Que esta palabra bendiga. Laga e alabansa. Que la alabanza. Kita e enfoke for di e situacion. De la situación. I pone riba Dios. Y lo ponga sobre Laga e famianan bini huntu. Que las familias se unan. I glorifiká bo mes meimei di nan. Y que tú te puedas glorificar en el medio de ellos. Laga nos wak awe. Que podamos ver hoy. Dor di bo palabra. A través de tu palabra. Ku abo ketu bai ta den control. Que tú siempre sigues en control. I ku bo ta bai obra tur esaki pa bon. Y que obrarás todo esto para Den e nomber poderoso di Cristo En el nombre poderoso de Cristo Jesús. Danki un bia mas pa tur kos, Señor. Gracias una vez más por todo. Amen. Amén. I amen. Y amén. Nos ta bai bin bek. Ya regresamos. Dis alabá i adorá Señor. Alaba y adora a Dios con nosotros. Share e página aki pa bo kontaktonan. Comparta la página para tus contactos. Bo sa nunka si un hende mester di e palabra. No sabes nunca si alguien necesita de esa palabra. Kompartiele. Compártalo. I nos ta bai bin bek un dis. Y regresaremos pronto. Den nomber di Hesus. En el nombre de Chao, Jesús. nos ta bin bek. Chao, ya regresamos. Alabad al Padre, porque solo Él es bueno, y en misericordia siempre será el primero. Bendecirle todos, habitantes del planeta, porque ha sido inmenso como el cielo su grandeza. Gloria, aleluya, alábale, alábale, gloria, aleluya, alábale, alábale. Exalta su nombre, pues su amor es infinito y no abandona en aflicción a sus hijos. Y los que anduvieron perdidos en sus caminos. Alabadle todos los que fueron redimidos. Gloria, aleluya, alábale, gloria, aleluya, alábale, alábale, alábale todos por habernos redimido, alábale todos, alábale todos por habernos redimido, alábale todos, alábale todos por habernos redimido, alábale todos. Alabadle todos por habernos redimido, alabadle todos. Gloria, aleluya, alábale, alábale, gloria, aleluya, alábale, alábale. Vamos acá. Oh, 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 oh. Cantamos. Porque tu Dios es amor. Tú puedes amar. Porque Jesús es la luz. Tú puedes perdonar. Dame, Señor, de tu perfecto amor. Yo quiero permanecer en ti. Derrama, Jesús, de tu luz en mí. Porque tú eres amor. Yeah. Porque tu Dios es amor. Tú puedes amar. Porque Jesús es la luz. Tú puedes perdonar. Dame, Señor, de tu perfecto amor. Yo quiero permanecer en ti. Derrama, Jesús, de tu luz en mí. Porque tú eres amor. Oh, oh, oh. Cielo y tierra alabe a nuestro Dios. Alabarán a Jehová todos los reyes, todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Ahí te alabarán, oh Jehová, todos los reyes, todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es excelso en sus caminos, porque Jehová atiende al humilde, mas mira de lejos al altivo. Ahí te alabarán, oh Jehová, todos los reyes, todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es excelso en sus caminos, porque Jehová atiende al humilde, mas mira de lejos al altivo. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es excelso en sus caminos, porque Jehová atiende al humilde, mas mira de lejos al altivo. En la cruz donde Dios envió a su Hijo por amor, rescatando lo que se perdió, destronó, derribó y destruyó al enemigo. La victoria Él nos dio y ahora libre yo soy. Jesús, en el poder de su sangre. Dilo, dilo. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Y hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su, oh, su preciosa sangre. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Vamos, decláralo, levanta tu voz y dile. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Oh, tu preciosa sangre. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Yeah. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Levante su mano así, decláralo. Hay poder solo en Él, en Jesús. Creo en el poder de su sangre. Destronó, derribó y destruyó al enemigo. La victoria Él nos dio y ahora libre yo soy. Destronó, Destronó, derribó y destruyó al enemigo. La victoria Él nos dio y ahora libre yo soy. Declaro el poder de la sangre de Cristo. Soy sano, soy limpio, soy libre por su preciosa sangre. Declaro el poder de la sangre de Cristo. Soy sano, Soy sano, soy limpio, soy libre por su preciosa sangre. Declaro el poder de la sangre de Cristo. Soy sano, soy limpio, soy libre por su preciosa sangre. Declaro el poder de la sangre de Cristo. Aquí está su sangre. Soy sano por su preciosa sangre. Declaro el poder. Soy sano, soy sano, soy libre. Eso, eso, declaro el poder, la sangre de Cristo. Soy libre. Un dia mas ku Dios bendishoná boso rikamente. Una vez más, que Dios les bendiga ricamente. Welcome na nos servisio online di GSCC di 10 or di mainta. Bienvenido a nuestro servicio de las 10 de la mañana. E idiomanan ta obvio. Los idiomas son obvios. I e presensia di Dios tambe t'ei. Las idiomas. Y la presencia de Dios también está. Apesar di sirkunstansia. A pesar de las circunstancias. Dios ta keda Dios. Dios siempre será Dios ta Dios. keda un bon Dios. Dios es un buen Dios. I e bon trabou ku el a kuminsá, Y la buena obra que él empezó, e lo bai keda kla kuné. lo va a terminar. Nos ke bendishoná boso for aki. Queremos bendecirles desde aquí. Si? Dios bendishoná boso. Si? Nos ke Que Dios kòrda les boso bendiga. riba nos devoshonalnan diario, 10 or di mainta. También queremos recordar de los devocionales diarios que son a las 10 de la mañana. Mañan mainta 10 or nos ta bai tin pastor André Van Zijl. Mañana en la mañana a las 10 tendremos el pastor André Van Zijl. E ta presidente di GPA. Es el presidente de GPE. Si, pero nòmber no ta importante. GPA. Importante ta ku e ta un hòmber ku ta biaha rònt mundu. Lo importante no es el nombre, sino que es un hombre que viaja alrededor del mundo. I e konosé hopi ministronan di Y Dios. conoce muchos ministros de Dios. Vooral den e áreanan eksponé na peliger. Especialmente en las áreas que están expuestas al peligro. Nos ta bai papia mañan di e profesia ku David Wilkerson a hasi. Vamos a hablar mañana de la profecía que hizo David Wilkerson. I otro profesianan rònt di esei. Y otras profecías alrededor Pa de motibu ese. di e tempu ku nos ta bibando. Por motivo del tiempo en la cual estamos I otro, viviendo. otro kos importante ku nos ta bai papia mañan di manera Israel, Y muchas tempu otras nan, cosas importantes que vamos a hablar, por ejemplo, de Israel en estos tiempos y cosas así. I nos ta bai tradusi na papiamentu. Y lo vamos a traducir en papiamento. Anto, mayoria hende por bai komprondé. La mayoría de las personas lo pueden entender. Tur dia tambe, 10 or di anochi, nos ta sera dia ku orashon. También todos los días a las 10 de la noche cerramos el día con oración. Tur esaki nos ta pidi boso kompartí nan. Todo esto les pedimos que lo compartan. Esaki ta un momento ku e palabra di Dios por bendishoná un hende. Porque este es el momento donde la palabra de Dios puede bendecir a alguien. By deze, nos ke bisa boso felis djadumingu di Rama. También les queremos desear un feliz domingo de Palmas. Si, anto, den promé servisio Rama. nos a splika kiko e ta nifiká. Y en el primer servicio explicamos lo que significa. I durante e siman aki nos tambe tin servisio online spesial pa opservá e dianan aki. Y durante esta semana vamos a tener diferentes servicios especiales para poder observar esta semana qué significa Nos lo bai espiritualmente. anunsiá den siman. Y lo vamos a estar anunciando durante la semana. Pero djárason nos tambe tin algu. Pero el miércoles vamos a tener algo. Djabièrnè nos tambe tin un Santa Sena. El viernes vamos a tener una Santa Cena. Online. Online. Si? En línea. 3 or di atardi. A las 3 de la tarde. Manera di kustumber. Así como es el costumbre. I djadumingu. Y el domingo. Manera boso sa. Como ya Nos ta saben. opservá morto di Hesukristu. Vamos a observar la muerte de Jesucristo. Pero nos ta selebrá tambe. Pero también Su celebramos resurekshon for di mortonan. su resurrección I esei de ta los dja muertos. domingo. Y eso es el domingo. Amèn? Amén. Dus, e tambe ta, nos ta purba hasi nos best den e sirkunstansia. Tratamos de hacer todo lo posible para hacerlo mejor para ustedes en estas circunstancias. Nos ta bai awor den e palabra di Dios. Ahora entramos en la palabra de Dios. Nos ta konfia ku tur hende ta prepará. Confiamos que todo el mundo está listo con I su eksitá Biblia. pa bai den e palabra di Dios. Y excitado para entrar en la palabra I bo de sa kiko Dios. promé ku nos kuminsá ku e palabra. Sabes que antes de empezar con la palabra, Nos ke purba algu. queremos tratar de So, hacer nos algo. no ta den un edifisio. Porque no estamos en un edificio. Nos no por aploudí. No podemos Klaro, bo aplaudir. por aploudí na kas. Claro, tú puedes aplaudir en tu Pero nos casa. no ta tende otro. Pero no podemos oírnos el Pero uno al otro. Facebook tin un manera pa nos hasi asina. Pero el Facebook tiene una forma para hacerlo. Tin un boton di amor. Hay un botón de corazoncito de amor. Dus na konteo di 1, 2, 3. Pues en el conteo de 1, 2, 3. Tur ku ta sigui nos. Todo que nos sigue. Nos ta bai manda amornan pa pa Señor den alabansa. Vamos a mandar amor, corazoncitos en alabanza a Dios. I manda e duim. Y mandar el dedo. Ku ta un muestra di nos unidat sibernétikamente. Que es una muestra de unidad cibernéticamente. Boso ta kla na konteo di 3. ¿Están listos? Contando al 1, conteo de 3. 1, 2, 2, 3. Mi tambe ta bai manda amor. También yo voy a mandar ese amor. Amor, amor, amor. Mucho amor. I Mucho duim, amor. duim, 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 bòshi duim. Y dedo, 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 dedo. Gloria dedo, al también, Señor. muchos dedos. Gloria al Tur ta pa Señor. Señor. Todo para el Señor. Si? Dus mas awor den e predikashi. Pues un momento, aquí a un rato en la prédica. Bo ke manda alabansa na Señor, manda amor p'e. Si quieres mandar alabanza al Señor, manda los corazoncitos. Si e palabra toka bo, manda un dùim p'e. Si la palabra te tocó, manda un dedo grande para Él. Si tin un frase ku bo ke ripití i bisa manera bo ta sinta den sirbishi, pon'é riba e timeline. Si hay una frase que quieres decir, ponlo ahí en el timeline. Sí? Den e nòmber di Hesus. En la línea E de no ta tiempo. meskos ku un edifisio, No es igual que estar en un edificio. pero e ta mihó ku nada. Pero es mejor que nada. Amèn? Amén. E título awe meinta El título en esta mañana ta lo siguiente. es lo siguiente. Tur kos ku ta pasando Todo lo que está pasando ta pa e adelanto ha contribuido al avance di e evangelio. del evangelio. Pues tur kos ku ta pasando Pues todo lo que está pasando ta pa e adelanto es para el avance di e evangelio. del evangelio. Nos ta bai lesa for di Filipensenan 1. Vamos a leer de Filipenses 1. Versíkulo 12 te ku 19. Versículo 12 hasta 19. Esakinan ta palabranan di apòstel Pablo. Estas son las palabras de, del apóstol Pablo. I ta bai lesele. Lo vamos a leer. E ta bisa 12 bin abou. Dice de 12 abajo. Awor mi kier pa boso sa, rumannan, ku loke a sosodé ku mi a resultá mas bien pa progreso di evangelio. Hermanos, quiero que sepan que en realidad lo que me ha pasado ha contribuido al avance, al avance del Evangelio. Asina ku mi kadenanan pa e kousa di Kristu a bira bon konosí den henter e guardia di palasio i na tur otro hende. Es más, se ha hecho evidente a toda la guardia del palacio y a todos los demás que estoy encadenado por causa de Cristo. I ku mayoria di e rumannan, konfiando den Señor pa motibu di mi kadenanan, tin muchu mas kurashi pa papia e palabra di Dios sin miedu. Gracias a mis cadenas, ahora más que nunca, la mayoría de los hermanos confiados en el Señor se han atrevido a anunciar sin temor la palabra de Dios. Algun di bèrdat ta prediká Kristu pa motibu di envidia i pleitu, ma algun tambe for di bon boluntat. E últimonan aki ta hasié ku tur amor, sabiendo ku mi a wòrdu poní pa defensa di evangelio. E promé nan ta proklamá Kristu pa motibu di interes personal i no sinseridat i ta pensa di hasi un ta hasi mi kadenanan mas pisá. 16 i 18. Es cierto que algunos predican a Cristo por envidia y rivalidad, pero otros lo hacen con buenas intenciones. Entonces, último, lo, los entonces, últimos lo hacen por amor, pues saben que ha sido puesto para la defensa del Evangelio. Aquellos predican a Cristo por ambición personal y no por motivos puros, creyendo que así van a aumentar las angustias que sufrió que sufro en mi prisión. 18, Kiko anto? Solamente ku di tur manera, sea pa pretenshon òf den bèrdat, Kristu ta wòrdu proklamá, i den esaki mi ta regosihá. Sí, lo mi sigui regosihá. 18. Ke importa? Al fin y al cabo, y sea como sea, con motivos falsos o con sinceridad, se predica a Cristo. Por eso me alegro. Es más, seguiré alegrándome. 19, Pasobra mi sa ku esaki lo resultá den mi liberashon pa medio di boso orashonnan i e provishon di e Spiritu di Jesucristo. Porque sé que gracias a las oraciones de ustedes y a la ayuda que me da el Gloria na Dios. Nos ta back. Gloria a Dios. Estamos Bo de sa, regreso. nos ta depende riba internet, Ustedes Zoom, saben, ku yen kos. Dependemos de internet, del Zoom y muchas cosas. E motibu mes laga nos hasi Por el orashon. motivo vamos a orar. Tata, nos ta gradisí Bo Padre, te damos las pa e gracias palabra poderoso aki. Para esta palabra E ta poderosa. poderoso pasobra ta bo Es palabra. poderoso porque es tu palabra. I e ta trese na nos Y trae a nosotros forsa resurektivo. Fuerzas resurrectivas. Tata, pa transformá Padre, nos para manera di pensa. transformar nuestra forma de Y nos pensar manera y de nuestra actuar. Forma de actuar. P'esei mes nos ta duna internet Por aki eso un òrdu. Mismo damos una orden al internet. I tur otro programa ku nos ta Y usando. Todo otro programa que Pa estamos keda usando. stabil te na Para que final. Se pare estable hasta el final. Den nòmber En di el Kristu nombre de Hesus. Jesús. Danki un biaha mas, Señor. Gracias una vez más, Amén Señor. Amén y y amén. amén. Si e kai back, boso keda, no bai, nos ta bolbe bin back. Si Ok? cae, quédense ahí, no se vayan, que regresamos de nuevo. All right. Biaha mas, tur kos ku ta pasando, Una vez más, todo lo que pasa ta pa adelanto di evangelio. Es para el avance del evangelio. E meta di e mensahe aki La meta de este mensaje ta pa renobá nos perspektiva di situashon. Es para renovar nuestra perspectiva de la situación. E ta pa revivá nos Es den nos para fe. revivirnos en nuestra fe. E ta pa nos Es para reevaluá nos fe. Reevaluar nuestra fe. E ta pa meimei di e proseso Es para aki que en medio de este proceso nos no desesperá. No nos desesperemos. Nos no laga miedu ni spantu. No, no permitamos que Hòrta e ni pas el di miedo Dios. ni que nos asustemos y dejemos que eso robe la paz de Dios. Esaki no kita Para que esto no quite nos enfoke for di nuestro Kristu Hesus. Enfoque de Cristo Jesús. I aki nos tin un personahe bíbliko, Y aquí tenemos un personaje bíblico e apòstel Pablo, que estamos viendo, el apóstol Pablo, ku ta duna nos for di testimonio di su bida, que nos da de testimonio de su vida, kon el a manehá Kon el sirkunstansianan difísil, manejó circunstancias difíciles, sin pèrdè su bista for sin di Señor. Perder su vista en el Señor. Por ehèmpel, versíkulo 12. Por ejemplo, el versículo 12. E ta bisa einan, Ahí dice ku e sirkunstansianan aki den prizòn, que estas circunstancias donde él estaba preso, mas bien más bien a kontribuí contribuyeron, na e contribuyeron avanse al avance di e evangelio. Del evangelio. E no a strob'é. No lo estorbó. El a yuda Le ayudó pa más bien avans'é. Para avanzarlo. E tabata será Él estaba encerrado, pa kousa di encarcelado Kristu. Por la causa de Cristo. Inhustamente Injustamente i ilegalmente. Y ilegalmente. I esaki a afektá e iglesia. Y esto afectó a la iglesia. En general, En general, el a afektá e iglesia. Afectó a la iglesia en general. I su tarea komo lider Y su tarea como líder tabata pa kambia nan perspektivanan era para cambiar sus perspectivas di e sirkunstansia de la aki circunstancia i laga nan mira y que vean e sirkunstansia la circunstancia manera Dios ta wak e. Así como Dios lo ve. Dus algu a pasa ku e lider aki. Pues algo pasó con este líder. Di repente e mester a bai será. De repente lo encarcelaron. Inhustamente, ilegalmente. Injustamente, ilegalmente. E iglesia a sukumbí un ratu. La iglesia se sacudió un momento. I e, Y él, for di prizòn, desde la prisión, mester a yuda nan pafó di prizòn. Tuvo que animar y ayudar y Para avanzar wak a que sirkunstansia. afuera de la prisión para que puedan ver la circunstancia Manera Dios ta wak e. así como Dios lo ve. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Pakiko? ¿Por qué? Pasobra e iglesia a desorientá. Porque la iglesia se había desorientado. E iglesia a spanta. La iglesia se asustó. E iglesia a tranka. La iglesia se trancó. Nan no por a avansá mas. No pudieron avanzar más. I esaki ta pasa den bida. Y esto pasa también en la vida. Wak awor akinan. Mira ahora. Nos tin un situashon di vírùs. Tenemos una situación del virus. Ku a tranka pega tur kos. Que trancó y pegó todo. Pero iglesia no por tranka. Pero la iglesia no se puede trancar. E iglesia no por keda pegá. La iglesia no se puede quedar apegada. Nos ta wak den e buki di Salmonan. Vemos en los libros, en el libro de los Salmos. I den bida tambe. Y también en vida, en la Tin vida, situashonnan que hay situaciones kaminda e malvado ta mustra komo si fuera e ta avansá. Donde muestra como si fuera que el malvado está avanzando. I nos ku ta hustunan. Y nosotros los justos. I mi n' ta papiando di hustu ku bo ta perfekto i bo n' tin eror. Y yo no estoy hablando de justo que somos perfectos y no tenemos Mi ta errores. papiando di esnan ku ta den Kristu. Yo estoy hablando de los que son justos por medio de Cristo. Ta pasando sufrimentu. Están pasando sufrimiento. Nos ta mira den Salmonan. Podemos ver en los Salmos. Un En el personahe Salmo, bíbliko en espesífiko. un personaje bíblico específico. Den un momento di sirbi En Dios. un momento de servir a Dios, E ta mira manera e ta sufriendo. Él ve como que se está sufriendo. Dios den su sirkunstansia no tabata papiando. Dios en su circunstancia como que no estaba hablando. Anto e ta wak e malbadonan einan. Y veía a los malvados, Esnan ku tin lomba birá pa Dios. los que tenían la espalda para Esnan ku no Dios, tin reverensia pa los Dios. que no tenían reverencia a Dios. Nan tabata manera prosperá. Ellos prosperaban, Anto e tabata frustrá ku e kos ei. parecía que prosperaban y él I e ta estaba bisa, ei, frustrado con eso. ma Y él Dios, bo ta decía, djis laga e kos ei pasa. pero Dios, deja, permites eso así nomás. Anto nos ta yuna pa bo. Y nosotros estamos ayunando, Nos ta sirbi bo. nosotros te estamos sirviendo. Riba dje pasa peliger pa kousa di Encima de evangelio. eso, pasando peligro por la causa del evangelio. Señor, bo ta djis laga e kos ei Y, pasa. Señor, simplemente permites que eso pase así nomás. Lami bisa boso un kos, kuidou ku e kos ei. Déjame decir una cosa, tengan cuidado con eso. ¿eh? Pasobra e kos ei ta un Porque ofensa eso es una ofensa ku por hala bo for di e kaminda que nan. te puede quitar de los caminos de Dios. P'esei mes, Por eso si mismo, nos laga e kosnan ku nos wowo ta wak ei, si permitimos que las cosas que nuestros ojos ven, e kosnan ku nos ta pasa den bida, esas cosas que pasamos en la vida, manera e situashon di e vírùs así aki, como esta situación de este virus, si nos lag'é afektá nos fe, permitamos que esto afecte nuestra fe, lo bo bira kompletamente inútil den e mannan di Dios. te convertirás en alguien completamente inútil en las manos de Dios. Nos tin ku wak bon. Tenemos que ver bien. Ban den Salmonan Vamos. 73, En Salmo 73, versíkulo 21 i 22. versículo 21 y 22. Laga nos lesa di e personahe ku m'a kaba di papia di dje akinan. Salmo 73, Versíkulo 21 i 22. versículo 21 y 22. 73. Entonces, ora el a mira e malbadonan ta prosperá. Anto e yunan di Dios tabata pasando malu, su kurason a bai atras. Cuando vio, ¿lo está listando? No. No, no, mi ta djis repasá. Ok, ¿qué iba a avisar? 21 i 22, mi no a lesa ainda. Sí? Entonces, ora tabata mira e malbado ta prosperá. Cuando veían eh, al malvado prosperar I e yunan di Dios tabata bai atras. y los hijos de Dios como que iban hacia I atrás. tabata un momento ku e tabatin mester pa Dios kontestá. Y era un momento que necesitaba que Dios contestara. I Dios tabata ketu. Y Dios estaba como Dios no ta callado, kontestá. no contestaba. E kos ei a molestiá e hòmber. Eso le molestó al hombre. I wak e ekspreshon aki den 21 i 22. Y mira su expresión en 21 y 22. Tempu ku mi kurason tabata yen di amargura i mi tabata konsumí te den mi igra. Esei 21. Se llenó, mi ama, se llenó de amargura mi alma y en mi corazón sentía punzadas. Sí, bo a wak? Dus, e ta admití nan ku e situashon a amargu'é. Ahí admite que la situación lo amargó. I e tabata konsumí te den su igra. Y, y, se, y era tan torpe era No, no, no. Que en su No, corazón y que, sentía que en su punzadas, corazón ¿sí? sentía punzadas. Entonces, perdón. estaba hopi rabiá ku Dios. Estaba muy, muy bravo con E no por Dios. komprondé kiko ta pasando. No entendía lo que pasaba. Awor aki ku e situashon di vírùs aki. Ahora con esta situación de Por ta virus, bo ta yamando na Dios. quizás estás I clamando ta a manera Dios. Dios ta ketu. Y es como que si E ta Dios mustra está- manera estuviera vírùs tin mas callado. poder. Es como que el virus tiene más poder. Kuidou ku e kos ei. Cuidado con eso, Pasobra no ta asina. porque no es así. I si bo laga e kos ei Si ataká bo permites kurason, que eso ataque tu corazón, debilitá bo fe, debilitar a tu fe, meskos ku e salmista aki. así como este Bo pañá bo salmista, den un situashon te kaminda bo ta podrás bira amargá. conseguir en una situación de amargura I en bo tu ta yega na un corazón lugá kaminda bo ta konsumí te den bo igra. y, y llegarás a un lugar donde tu corazón se sentirá. I wak versíkulo Punzada. 22. Y mira el versículo Mi tabata 22. bobo i ignorante. Mi tabata manera un bestia bo dilanti. Wow! Tan torpe era yo que no entendía. Era como una bestia delante de ti. Ok? Wow. Dus wak kiko amargura por hasi den un kurason. Pues mira lo que puede hacer la amargura en un Wak ora corazón. bo wòrdu ofendí Mira cuando eres dor di un ofendido sirkunstansia. por una circunstancia. Kiko por sali ¿Qué puede salir for di bo boka de tu boca? komo resultado di un kurason Como afektá, resultado de un corazón un kurason afectado, ofendí. Un corazón ofendido. I e salmista aki tabata ofendí dor di Dios. Y este salmista estaba ofendido por Dios. Pasobra e ta bisa, Dios mester hasi algu. Porque decía Dios. Unda tiene que Dios hacer ta algo. den tur e kos ¿Dónde aki? está Dios en todo esto? I e malbadonan ta manera Y los malvados gosando. estaban como que gozando. I nos e yunan di Dios. Y nosotros los hijos de Dios. Unda Dios ta pa nos? ¿Dónde estaba Dios para nosotros? Watch out ku e kos ei. Cuidado. con Paso eso, mane bo kai den buraku ei. Porque cuando tú te Mane Manera bo caes kai en den ese trampa momento, ei, cuando tú te caes en Dios esa no por trampa del usa bo enemigo, mas. ya Dios no te puede, no te podrá Anto usar más. esaki tabata loke Pablo mester a trata kuné. Y esto era lo que Pablo tenía que tratar con él. Awor e pregunta ta kon? Ahora la pregunta es cómo. Pasobra Pablo ta den prizon. Porque Pablo estaba en la prisión. E no encarcelado. tabata gosa libertat manera iglesia pafó ayanan. No tenía la libertad, o sea, no gozaba de su libertad como la iglesia sí gozaba de su libertad allá afuera. Ok? Pues ban wak versíkulo 12 bèk. Vamos a ver de nuevo el versículo 12 Pa de nos wak. Filipenses 1, Sí, Filipenses 1 kon Pablo a deal ku e kos akinan. cómo Pablo trató con esto. Ya? El a hala nan atenshon. Él llamó a su atención. de ellos, Papiando ku e iglesia pafó ku ta pafó di prizon. I e den prizon. hablando con la iglesia que estaba fuera de la prisión y él dentro de la prisión. I el a tuma un énfasis i el a bisa esaki. Y tomó un énfasis y dijo esto. Awor, mi kier pa boso sa, rumannan. En realidad, quiero que sepan, hermanos, Sí? Ku otro palabra, con otra palabra, e tabata pa bai bisa nan algu iba a decirles algo ku lo bai kambia nan manera di wak e situashon. que iba a cambiar su forma de ver la situación. Paso e iglesia a desesperá. Porque la iglesia se había E desesperado. iglesia a spanta. La iglesia se asustó. Ta meskos ku ora Jesucristo a wòrdu krusifiká. Es como cuando Jesucristo fue crucificado. Na e momento e disipelnan a spanta kore bai skonde. En ese momento los discípulos se asustaron y corrieron a esconderse. Tur nan speransa a bin flat abou. Porque toda su esperanza cayó abajo. Paso esun ku nan speransa ta den dje a wòrdu krusifiká. Porque Kiko awor? el Señor en quien su esperanza estaba fue crucificada. Entonces, ¿qué más? Awor ku nos ta mira e iglesia. Pues ahora vemos la iglesia. Nan lider Su líder a kai den prizon. cayó en la I prisión. pafó nan ta Y desesperá. allá afuera estaban desesperados. Entonces, e kos aki ta un kos serio. Pues esta cosa era algo serio. Entonces, for di prizon, Pues desde la prisión, den e karta, ahí en la carta, Apòstel Pablo a bisa tende rumannan, apóstol Pablo dijo, hermanos, mi kier pa boso sa yo algu. quiero que sepan algo. E teólogonan ta bisa ku manera ku el a skibi e karta aki Los tabata teólogos un dicen que como momento escribió esta carta era un momento ku e tabata ke pa nan skucha bon. que quería que escucharan bien. Meskos ku awor ku mi ke pa bo bai skucha bon. Igual que ahora yo quiero que tú escuches bien. Mi ta lanta wembro. Levanto mis cejas. Hisa man. Levanto mi mano. Hisa bos. Levanto mi voz. Pa mi haña bo atenshon. Para conseguir tu atención. Pa saka bo di e pensamentu Para robes. sacarte de ese pensamiento errado. I pone bo pensa. Y ponerte a pensar. Conforme a pensar e palabra di Dios. Conforme la palabra de Dios. Entonces, apòstel Pablo a bisa nan Pues skucha bon. apóstol Pablo les dijo, escuchen bien. Mi ke pa boso sa un kos. Quiero que sepan algo. Ya? Anto einan el a baha e perspektiva di Dios. Y ahí bajo la perspectiva de Dios. Riba nan perspektiva robes. Sobre la perspectiva errada de la de Sí, las di personas, de mira la e iglesia, situashon. de cómo ver la situación. Entonces, e mester a transportá nan perspektiva. Pues tuvo que transportar su perspectiva de las personas I hib'é na e y perspektiva di llevarlo Dios. a la perspectiva de Dios. E mester a kambia nan manera di wak e Tuvo situashon. que cambiar su forma de ver la situación. Ya? Hopi bia, Muchas veces Dios no ta kambia situashon. Dios no cambia la situación. E ta djis kambia nos aktitut. Cambia nuestra actitud. Den kaso di apòstel Pablo, En el caso del apóstol Pablo, Dios no a sak'é for di prizon. Dios no lo sacó de la prisión. Tur loke Dios a usa Pablo p'e ta, Lo que Dios usó a Pablo para hacer es pa nan kambia nan manera di wak e para que kos. cambiaran la forma de ver la cosa, Entonces, atrobe, la situación. mayoria Pues una bia, vez más, mayoría de veces, Dios no ta kambia e sirkunstansia. Dios no cambia la circunstancia. Paso e tin un propósito Porque ku e tiene un sirkunstansia. propósito con esa Pero loke ta circunstancia. kambia sí, Pero lo que sí cambia ta nos manera di wak e es sirkunstansia. nuestra perspectiva, nuestra Nos forma de ver la Aktitut pa circunstancia. ku e sirkunstansia. Nuestra actitud para Mi con no la sa si mi ta circunstancia. splika mi mes bon. Yo no soy, sé si me estoy explicando Si bo a bien. komprondé mi bon, manda e dùim na laira pa Si, nos si wak. me entendiste bien, manda el dedo para que veamos. Right? Entonces, e, e klave ta Pues la clave es pa nos wak tur kos para verlo todo for di e perspektiva di Dios. desde la perspectiva que lo ve Dios. No mi perspektiva. No mi perspectiva. Ami no ta aki pa kambia bo pensamentu. Porque yo no estoy aquí para cambiar tu pensamiento. Loke mi ta hasiendo akinan, Lo que estoy haciendo aquí es ta mustra bo ku e Te- palabra te di Dios. muestro con la palabra de Dios Kon pa bo wak e perspektivanan di bida. cómo tú puedes ver la perspectiva de vida viéndolo como Dios lo ve. I asina so. Y solamente así nos ta haña speransa bèk. Podemos conseguir una esperanza de Nos ta nuevo. haña kurashi bèk. Podemos conseguir ánimo de nuevo. Nos ta haña e Coraje. Fe bèk La fe de nuevo. Pa sigui pusha pa Para dilanti. Seguir empujando hacia adelante, perseverar. Sí? E iglesia di Filipensenan La iglesia de Filipense mester a sigui avansá. Tuvo que seguir avanzando. I de repente, Y de repente, nan lider a kai den prizòn. Su líder cayó en la prisión. I kiko por ta pió ku esaki? ¿Y qué puede ser peor que eso? No, nada. No, nada. Nos lider a kai será. Nuestro líder fue encarcelado. I esei por pasa den bida tambe. Y eso puede pasar en la vida Nos komo también. iglesia a pasa den hopi kos kaba. Nosotros como iglesia hemos pasado por Den muchas momentonan cosas. klave, bam, ta bin un kos. En momentos claves, bam, viene algo. Awor aki atrobe, den un momento klave, boom, un virus ta kana Ahora yega. aquí otra vez, en un momento claro, bam, llega un virus. Asina ta den bo bida personal Así tambe. También es en tu vida Den un personal. momento klave, bo yu ta bira malu. En un momento clave se enferma Den un tu momento hijo, tu klave, hija, algo notisia di pasa. divorsio. Momento clave, noticias de E divorcio. kosnan ta pasa. Esas cosas pasan. I e punto no ta tur e kosnan ku ta pasa. Y el punto no es todas las cosas que pasan. E punto ta kon El punto es cómo mi ta trata trato ku e yo kosnan ku ta pasa. Con esas cosas que pasan. Amèn? Amén. Dus den un momento klave manera Pues esaki, en un momento clave como este, Kiko ta nos aktitut? ¿Qué debe de ser nuestra actitud? Kiko ta loke Dios ta papiando? ¿Qué es lo que Dios está hablando? Kon Dios ke pa mi trata ku e ¿Cómo situashon quiere aki? Dios que yo trate con esta situación? Amèn? Amén. I ora Pablo ta baha e I entonces- bomba teológiko den e sirkunstansia. Ahí Pablo baja la bomba teológica en la circunstancia. Den versíkulo 12, e lastu parti e ta bisa. En versículo 12, la última parte, él dice: Algu ku hende no a spera. Algu ku nada speró. E di e sirkunstansia aki. Él dijo, esta circunstancia, Mas bien, más bien, ta yudando ha pasado pa avansá. Para contribuir al avance Evangelio del di Evangelio Cristo de Jesús. Cristo Jesús. Nos ora nan a spera ku apòstel Pablo manda un karta. Ai, mi ta sinti boso falta. Cuando esperaban que el apóstol iba a Ai, mandar mi una tin carta, hamber. Ay, tengo hambre, me Ai, mi hacen tin falta falta. di chicharròn. Ay, tengo ganas, Mi me tin hace falta falta di chicharrón. arepa ku Me hace keshi di falta la Venezuela. arepa con queso de Venezuela. Ai, mi Dios, kon mi ta Ay, mi hasi? Dios, ¿cómo voy a hacer? Oh, mi ta haña boso falta. Oh, No, me hacen falta. No. No. Apòstel Pablo a bisa nan, mi ke Apóstol pa boso Pablo skucha dijo, algu hopi Quiero bon que awor aki. escuchen algo muy bien. Mi ke pa boso paga tinu na kiko mi ta bai bisa Quiero boso. que escuchen bien lo que les voy a Mi ke decir. pa boso sa ku e kadenanan aki. Quiero que sepan que estas E cadenas, prison aki esta prisión, no tabata sufisiente no fue grandi suficiente grande pa stroba e para evangelio estorbar di el Cristo evangelio de Hesus Cristo di Jesús avansá. De avanzar. El a bisa mas bien. Dijo, más bien, E prison aki, esta prisión, e kadenanan estas aki, cadenas ta yudando me están pa e evangelio ayudando. plama aún mas. Contribuyeron para que el evangelio se E esparciera virus más, se aki avanzara más. Este virus no ta mas grandi ku Dios. No es más grande que E Dios. virus aki Este virus no tin mas poder no ku tiene más Dios. Poder que Dios. Tur e situashon aki Toda esta situación ta pa yuda es avansá para ayudar a avanzar evangelio el aún evangelio mas aún más na tur parti di a mundu. Todas partes del Na mundo, tur kurason. A todo corazón. Awor ku e evangelista di mas grandi, Ahora el evangelista más grande ta Dios mes. Es Dios mismo. Dios a para tur kos. Dios paró todo. Paso tur hende su speransa Porque la esperanza de todo el mundo Tabata den kosnan robes. Estaban en las cosas erradas. Algun hende den plaka. Algunas personas en el Algun hende den dinero, nan propiedat. Otros en su propiedad, Algun hende aki. Otras personas Algún aquí, hende allá, allá. Su posición. Pero Dios a bisa ta basta. Pero Dios dijo, estaba, basta, se E acabó. komienso di e final ta awor. Comienzo del final es ahora. Mi benida ta pronto. Mi venida es pronto. I mi mester Y necesito pa e mundu aki que komprondé este mundo entienda Ku si mi bin awor que aki si yo vengo ahora I si nan no tin Cristo y si no Hesus. Tienen a Cristo Jesús Òf si nan bandoná mi kaminda. O si abandonan mis Òf nan caminos sigui biba manera nan ta biba. O si siguen viviendo como Mi viven, ta bini. Vengo I nan no ta bai. Y no se van Pero nan ta conmigo, keda. Pero se van a quedar. I Dios no ke pa niun hende bai pèrdí. Y Dios no quiere que nadie se pierda. P'esei e no a manda e virus. Por eso no mandó al virus. Dios no a krea e virus. Dios no creó este virus. Dios no ta outor di e virus. Dios no es el autor de este Pero virus. ta usa e virus. Pero está usando al virus Pa papia ku nos. Para hablar con nosotros. I den dianan aki kaba, Y en estos días, meskos ku apòstel Pablo, así como el apóstol Pablo, den nos kasnan será, en nuestras casas nos cerradas, por mira. Podemos ver Mas bien, que más bien e virus aki, este virus ku tin nos na lockdown, que nos tiene encerrado, ku tin nos den un shelter in place, que nos tiene encerrado en casa aquí, a kontribuí ha contribuido Pa e famianan bin bèk na otro. Para que la familia se una de nuevo. Pa esposonan. Para que los esposos. Por ta esposonan bèk. Pueden ser esposos. Pa e tatanan. Para que los padres. Por ta tata bèk. Puedan ser padres de nuevo. Asina ei tambe. Así también. Esposanan. Las esposas. Asina tambe mamanan. Así también las madres. I asina tambe yunan. Así también los hijos. Den e seno di e kas. En el seno de la casa. Den e hogar. En el hogar. Dios ke trese avivamiento. Dios quiere traer avivamiento. Dios ke trese restaurashon. Dios quiere traer restauración. Dios ke papia ku nos. Dios quiere hablar con nosotros. P'esei bo ta skucha nos awor akinan. Por eso nos escuchas ahora. Pa dirigí bo. Para dirigir. Na e perspektiva di Dios. A la perspectiva de Den un Dios. sirkunstansia manera En una esaki. circunstancia como esta, Dios nos está dando un chance Sí. nuevo. Dios ta duna nos un chèns, nos está, sí, ta dunando un chèns nobo, mi kasá ta bisa. I versíkulo diestres, Pablo ta bai un tiki mas leu. Y el versículo 13, Pablo lo lleva a un poquito más lejos. E ta bisa einan den diestres. Dice en 13. Ku hasta den prison. Hasta den prison, Que no hasta lese, en la, this paraphrase. Ah, okay, que hasta en la prisión. E guardianan sa. Las guardias sabían. Ku mi ta aki den. Que yo estoy aquí adentro. Pa nada ilegal. Para nada ilegal. Pa nada malu ku m'a hasi. Para nada malo que yo hice. Mas ku djis Cristo Hesus. Más que solo Cristo Jesús. Ku otro palabra. Con otra palabra. Hasta den prizon. Hasta en la prisión. E por a testifiká. Pudo testificar. Di e Cristo aki. De este Cristo. Ku hopi aña pasá. Que muchos años atrás. Riba un dia manera awe. En un día como este. A hasi su entrada den Jerusalén. Hizo su entrada en Jerusalén. I palmanan tabata zuai. Y las palmas estaban. I hendenan tabata grita, Hosana, Hosana. Estaban gritando, Hosana. Na e Dios Altísimo. Al Dios Altísimo. Bendishoná ta esun ku ta bini den nòmber di Señor i etcétera. Bendecido sea el que viene en el nombre del Señor. Pero no ta djis esei so. Pero no es eso solo. Hesus tabata kumpliendo ku profesianan. Jesús estaba cumpliendo con las profecías. E tabata establesiendo su reino. Estaba estableciendo su reino. Den kurason di hendenan. En los corazones de las personas. Despues el a bai. Y después se fue. I el a bisa mi lo bin bèk. Y dijo, regresaré. I p'esei mes. Y por eso mismo. Si e mester bin bèk awor. Si él tiene que regresar ahora. E pregunta ta. La pregunta es. Ami abo ta kla? Yo y tú estamos listos. Mi ke pa boso sa. Tú y yo estamos listos. Ku Beibel ta papia di dianan i tempunan mas pió ku esaki. La Biblia habla de días y tiempos peores que estos. Dios ta permití esaki. Dios está permitiendo eso. Spierta nos. Para alertarnos. Amén. Amén. Dus, ki bo testimonio ta? Pues, ¿cuál es su testimonio? Den crisis of fo'i crisis? En crisis o fuera de crisis. Apóstol Pablo den prison. Apóstol Pablo en la prisión. Bou di e poder di Spiritu Santu. Bajo el poder del Espíritu Santo. Hechos 1:8. Hechos 1:8. Bijbel ta bisa. La Biblia Lo bo risibí poder. Recibirás poder. Ora Spiritu di Dios yena bo. Cuando el Espíritu de Dios te llene. Pakiko? ¿Por qué? Pa mi broma ku mi por papia den lenga? Para así alargar que puedo hablar en lenguas. Pa broma ku mi talentonan ku mi tin? Para alardear con mis talentos que tengo. Bijbel ta bisa den bon kla. La Biblia lo dice bien claro. Pa testifiká. Para testificar. Na un lugá promé. En un lugar primero. Jerusalèm. Primero en tu Jerusalén. I djei. En tu casa. I bele te na finnan di mundu. Y luego hasta fines del mundo. Jerusalèm ta e lugá di bo, bo lugá serka. Jerusalén es tu lugar cerca. E ta e hendenan di mas serka di bo. Son las personas más cerca de ti. I awor aki bou di e situashon aki. Y ahora aquí, ahora bajo esta situación. E ta representá bo famia. Representa tu familia. Bo hogar. Tu hogar. Ki testimonio tin den e kas ei? Ke testimonio tiene en esa casa? Ki testimonio tin den nos kas? Ke testimonio hay en nuestra casa? Tur hende tin ku saminá nan mes. Todo el mundo se tiene que Bou examinar. di e situashon aki. Bajo esta situación. Pastora tin ku saminá su mes. La pastora tiene Ami que tin saminá nos mes. examinarse. Yo tengo que Komo examinarme. matrimonio nos mester saminá nos mes. Tenemos que Komo examinarnos. famia nos tin Como saminá nos familia mes. tenemos que examinarnos. I nos tin alkanse na e poder di Spiritu Santu. Y tenemos alcance al poder del Espíritu Nos Santo. tin alkanse na e Palabra di Dios. Tenemos alcance a la palabra de Dios. Pa drecha kos. Para arreglar las cosas. I un di e armanan spiritual poderoso ta Y una pordon. de las armas espirituales poderosas es el perdón. Pordoná. Perdonar. Kaminda mester pordoná. Donde haya que perdonar. Lanta un altar familiar. Levantar un altar familiar. Kaminda Dios ta sentral. Donde Dios está centrado. Alabá Dios huntu. Alabarle a Dios junto. Nos ta keha basta tempu kaba ku nos no tin tempu pa otro. Hace tiempo estábamos diciendo que no Nos tin tenemos tempu tiempo pa el uno famia. para el otro. No tenemos tiempo para la Nos no familia. tin tempu pa bisiña. No tenemos tiempo para el vecino. Bisiña ta pasa keiru. Ya, pero awor tin tempu. Pero ahora hay tiempo. Awor nos tin ku. Ahora tenemos que Bai bèk. Ir de nuevo na e promé amor. Al primer amor. Na Jerusalèm. Al Den Jerusalén. Promé lugá. En el primer P'esei lugar. Pablo konfiadamente por a bisa. Por eso Pablo confiadamente pudo Ku tur esaki decir mas bien que todo esto más bien a obra obró pa evangelio para que el por ta evangelio mas efektivo, pueda ser más efectivo, mas poderoso. Más poderoso. Dios ta bon, amèn? Dios es bueno. Si bo Amén. kere esei, Si lo crees, ban manda alabansa di amor na Dios. Vamos a mandar alabanza de Primi amor a boton di Dios. amor i manda Oprima alabansa el di amor botón na de Dios. amor y Aleluya. manda Pasobra nos Dios ta bon. Alabanza, amor a Dios porque Él es bueno. Aleluya. Él es bueno. Aleluya. Nos ta sigui ku versíkulo 14. Vamos a seguir con el versículo 14. E ta bisa akinan, Ahí dice ku mayoria que la mayoría di rumannan, de los hermanos, konfiando den Señor, confiando en el pa Señor, motibu di mi kadenanan, por el motivo de las cadenas, tin muchu mas kurashi ahí tienen mucho más coraje pa papia di e palabra di Dios para anunciar la palabra de Dios sin miedu. Sin temor. Dus e efekto di e hòmber aki den prizòn Pues el efecto de este hombre en la tabata prisión positivamente múltiple. Era positivamente múltiple. Ta p'esei el a yega na konklushon Por eso llegó a la conclusión ku e kadenanan aki, que estas ku e cadenas, prizòn aki, que esa prisión, Dios ta obrando pa bon. Dios lo estaba obrando para bien. Dios den su infinito sabiduria Dios en su infinita sabiduría ta obrando henter e situashon aki pa bon. Estaba obrando toda esta situación para bien. El a bisa, Dijo, Evangelio ta plamando rònt. El evangelio se está esparciendo. Hasta guardianan Hasta las guardias sa ku mi ta aki den pa kousa di sabían que Kristu. estaba aquí por causa de Cristo. Su testimonio Su testimonio a toka e guardianan. Tocó las guardias Ta tin'é pa mata. Que lo tenían para matar, Ta tin'é pa hasié malu. Que lo querían hacer daño. Pero Dios a obra den su bida di tal forma. Pero Dios obró en su vida de tal Su forma testimonio a bira nan ideanan ei. Que su testimonio cambió su idea. Pero e iglesia pafó Pero ahora la iglesia allá afuera a sinti malu. Se sintió mal. So nan di e hòmber ku ta será ei Porque mes. dijo, ese hombre ahí encarcelado mismo Tin mas fe ku nos ku ta aki afó ku no ta den prizòn. Tiene más fe que nosotros que estamos aquí afuera, que no estamos en prisión. Esei a animá nan. Eso los animó. Esei a spièrta nan. Eso los animó. Esei a revivá nan. Eso los revivió. Esei a renová nan. Eso los renovó. Esei a pone nan lanta Eso lo levantó i bisa. Y dijo, Nos no ta keda bou di e gara di miedu aki. Bajo esta garra Nos no ta de keda miedo. bou di e gara di temor No aki. vamos a quedar bajo esta E garra de úniko temor ku nos ta bai tin El único temor ta e que temor na tendremos Dios. es el temor de Dios. I e ta bisa einan, Y dice ahí pa kousa di mi kadenanan, que por la causa de mis e cadenas, rumannan awor estos hermanos tin mas kurashi tienen más pa coraje prediká e bon nobo di para Jesucristo. Predicar la buena nueva de Jesucristo. Dus ora nos perspektivanan ta bisa, nos a kue awa, Pues cuando nuestra perspectiva dice, ya, todo ha terminado, Dios ta bisa, awor mi ta bai kuminsá ku mi avivamentu. Dios dice, ahora voy a empezar con mi avivamiento. Ora nos a kere ku e virus aki Cuando ta hemos creído final que di este tur kos, virus es el final de todo, Dios ta bisa, no, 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 ta awor mi ta bai Dios kuminsá dice, avansá no, e no, no, reino no, di no, Dios. ahora voy a empezar a avanzar el reino de Dios. Bisa esun band'i bo. Dile al que está a tu Prepará, lado, prepará, prepará, prepará. Prepara, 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 prepárate, Asina no ta prepará. Prepárate, Prepará, prepará, prepará. Prepárate, prepárate, Pasobra awor prepárate, kos ta bini. porque ahora viene la cosa. Awor evangelio ta ekspandé. Ahora se va Awor a evangelio expandir ta bai el evangelio. plama. Ahora se va a expandir I e ta bai el plama evangelio den bo y va a expandirse dor di en bo. ti y a través de ti. E ta kuminsá na bo Jerusalèm Empieza en Jerusalén i e ta bai te na fin di y mundu. va hasta los fines del mundo. Bo sa kiko? ¿Sabes qué? Enemigu ta kere El enemigo cree ku e virus aki ta bai stroba nos di glorifiká que Dios. ese virus nos va a parar de glorificar a Dios. Mi ta bai laga bo mira algu hopi importante. Voy a dejarte ver algo muy importante. 1 Korintionan 2, Primera de Corintios 2, versíkulo 8 i 9. Versículo 8 y 9. Nos ta bai den palabra di Dios. Vamos a entrar en la palabra de Dios. Primera de Corintios 2, ay, versíkulo 8 i 9. Primera de Corintios 2. Si bo no ta nada, djis translate loke mi ta bai bisa. Primera de Corintios 2. 8 i 9. 1 Korintionan 2, 8 i 9 ta bisa. E sabiduria ku ningun di e gobernantenan di e siglo aki no a komprondé. Pasobra si nan lo a komprondé esei, nan lo no a krusifiká e Señor di gloria. La que ninguno de los príncipes de este siglo conoció, porque si la hubieran conocido, Nunca hubieran crucificado al Señor de gloria. Kiko ta bisa einan? ¿Qué dice ahí? Ku si nan tabata sa ku dor di a mata Hesus, el a bai resusitá for di mortonan, Que si hubieran sabido que al matarlo, él iba a resucitar de los muertos a Jesús, nan lo no a krusifik'é. no lo hubieran crucificado, Pasó nan mester a mat'é porque tenían que haberlo matado p'e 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 el a wòrdu resusitá. para que él pudiera resucitar. Nos ta wak e meskos. Lo vemos igual. E virus aki ta kere Este virus cree ku el a bin pa mata nos, que vino para matar, ku el a bin pa hòrta nos, que vino para hurtarnos, pa bin pa destruí para nos. destruirnos, Pero e no ta bai logr'é. pero no lo va a lograr. Pasó si e sa Porque si supiera ku esaki que es ta bai ekspandé evangelio di Cristo expan- Hesus, va a expandir Aún el más, evangelio de Cristo Jesús, lo aún el a más laga e virus ei den fièrnu. hubiera dejado ese virus en el infierno. Bo t'ei? ¿Están ahí? Awor mi bisa boso un kos, wak versíkulo 9. Ahora, mira el versículo 9. Esaki ta ora nos ta wak bida Este for es di cuando perspektiva vemos di Dios. la vida de la perspectiva de Dios. Pasó e versíkulo 9 ta bisa lo siguiente. Porque el versículo 9 dice así: Kosnan ku wowo no a mira, ni orea a tende, ni drenta kurason di hende, tur loke Dios a prepará pa esnan ku ta stim'é. Dice aquí, antes bien como está escrito, cosas que ojo no vio, ni oído oyó, ni han subido en corazón de hombre, son las que Dios ha preparado para los que le aman. Dus loke fièrnu a plania kontra nos pa malu, Pues lo que el infierno planeó en contra de nosotros para hacernos un mal, Dios tin un sabiduria avansá pa obr'é pa bon. Dios tiene una sabiduría avanzada para obrarlo para bien. El a plania pa mata Hesus Él planeó para matar a Jesús i Dios a obr'é den su resusitashon di morto. y Dios lo obró en su resucitar del muerto. Fièrnu a plania El virus kontra nos, Planeó este virus en contra de nosotros, pero Dios ketu bai ta den kontrol. pero Dios todavía está en control. I dor di e virus aki, Y por medio de este virus, wowo no a mira, ojos no han visto, orea no a tende, oído no ha oído, imaginashon no por la konsebí imaginación no pudo concebir loke Dios ta bai lo que hasi. Dios va a hacer Dor di e a virus través aki. de este E virus. no a bin ku e virus aki, Él no vino con pero este e ta bai virus, obra e pero virus lo va a aki. obrar Pa para bon, bien, Pa esnan ku para ta aquellos que stim'é, lo aman, pa esnan ku ta sirbié, para los que pa lo esnan ku ta sirven, busk'é para aquellos diligentemente que lo buscan pa medio di diligentemente fe. por medio de fe. Bo no por mira bida for di Dios su perspektiva si bo no tin fe. No puedes ver la vida desde la perspectiva de Dios si no vives por medio de fe. Proverbionan 3. Proverbios 3. Wak kon e ta bisa nos ku nos mester biba. Mira cómo nos dice que tenemos que vivir. Proverbionan 3, 5 i 6. Proverbios 3, 5 y 6. Proverbionan 3, 5 i 6. Proverbios 3, 5 y 6. Wak e lenguahe di fe akinan. Konfia den Señor ku henter bo kurason, no mitar kurason, pero henter bo kurason, i no dependé riba bo mes komprendimentu, sino e virus aki ta basha bo abou. Ya? Den tur bo kamindanan, versíkulo 6, rekonos'é i e lo dirigí bo berehanan dwars dor di e virus aki pa e avivamiento ku ta biniendo. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propio en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y él enderezará tus veredas. Amèn? Amén. Entonses, un biaha mas, Pues una vez más, si mi no tin fe, si no tengo fe, nunka lo mi por wak bida for di perspektiva di Dios. nunca podré ver la vida desde la perspectiva de Dios. Kon mi por tin fe? ¿Cómo puedo tener fe? Solamente den Kristu Hesus. Solamente en Cristo Jesús. Solamente den e Yu di Dios. Solamente en el Hijo de Dios. Ora E ta mi Señor i mi Salbador. Cuando Él es mi Señor y mi Salvador, Esei ta bo promé simia di fe depositá den dje. esa es tu primer semilla de fe depositada en Mas Él. awor nos ta bai hasi orashon. En un momento vamos a hacer la oración. Si bo no tin Kristu Hesus Si komo no bo Señor i tienes a Salbador, Cristo Jesús como tu Señor y Salvador, e virus aki a bini este virus vino pa bira bo di bo kamindanan. para Cambiarte de tus caminos I hiba bo Voltearte. serka Dios. Y llevarte directamente a Dios. E enemigu a plania e vírùs aki pa mata bo. El enemigo planeó este virus para matarte, Pero Dios ta einan. Pero Dios está ahí Den Kristu Hesus. en Cristo Jesús Pa obra esaki pa bon para pa bo. Obrarlo para bien para ti. I si e vírùs dal bo mes den bo kurpa, Y si el virus te da mismo en tu cuerpo, e no por dal bo alma. Él no puede tocar tu alma, Solo solo tu bo cuerpo. bai pa ta ku Señor pa Porque semper vas i a estar semper. con el Señor para siempre y Si para e siempre. vírùs dal mi, Dios libra. Si el virus me toca, E pero por que dal mi Dios den mi lo libre, físiko so. me puede solamente coger Pero en dor mi ku mi bida físico, ta entregá na Rei di pero Reinan i porque Señor mi di Señor. vida está entregado al Rey de Reyes y Señor de Señores. E por dal mi den mi físiko. Puede tocarme en mi físico. Pero manera mi sera mi wowo dor di e vírùs. Pero en el momento que yo cierre mis ojos por el motivo del virus, Na e momento siguiente ku mi habri bèk, mi ta habri den presensia di Dios. En el momento siguiente que lo abra, lo abro en la presencia de Dios. Pero si bo no tin Kristu komo bo Señor i Pero si no Salbador, tienes a Cristo como tu Señor y i e vírùs Salvador, ei dal bo, y ese virus te toca, bo ta bai habri bo wowo, lo vas a abrir no den presensia di Dios, no en la presencia de Dios, pero den un lugá ku vas a Beibel abrir tu ojo ta yama komo fièrnu. En un lugar que la Biblia llama infierno. P'esei, Por eso, e vírùs aki, este virus el a bin pa mata, hòrta i vino destruí. Para matar, hurtar y destruir. Pero Dios ta obrando pa bon. Pero Dios lo está obrando para bien. Pero den Kristu Pero Hesus. en Cristo Jesús. Mas awor, En un momento, si bo habri bo kurason, si abres tu corazón, si bo kier, si quieres, bo por konfesá Hesus puedes confesar a como bo Jesucristo Señor como tu Señor i y Salvador. I pa asina, den físiko i den alma, Para bo que por ta así en wardá físico den Kristu y en Hesus. Alma puedes estar guardado en Cristo Jesús. Amèn? Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Awor, apòstel Pablo ta sigui den versíkulo 15 te 17. Ahora el apóstol Pablo sigue en el versículo 15, de 15 a 17. Anto einan e ta papia di hendenan ku nan motivashon no ta asina bon. Y ahí habla de personas que su motivación no está tan, tan bien. I mi ke bisa boso un kos. Y quiero decirle una cosa. I den dianan aki, nos no ta papiando ku filtro, nos ta papiando kon ta, real talk. Y en estos días no estamos hablando con filtro, pero estamos hablando como la cosa es. Den versíkulo 15 i 17, Pablo ta papia di hendenan ku nan intenshon no ta puru. En el versículo 15 y hasta 17, Pablo está hablando de personas que sus corazones, su intención no es puro. Nan ta prediká Hesus, Predican a Jesús, pero nan motivashon no ta na lugá. Pero su motivación no está en su lugar. Ya, nan ta hasi redu, Hacen chismes, nan ta kuestioná kosnan, cuestionan cosas, trese divishon, traen divisiones, problema den iglesia. Problemas en I iglesia. sí, tin hopi kos ta pasa den Y iglesia. sí, hay muchas cosas Amén, que te voy a pasan en la boso. iglesia. No les voy a mentir. Den iglesia, hopi kos En la pasa. Iglesia pasan muchas Pero cosas. ningun di nan no ta sufisiente. Pero ninguno de ellos Pa nos no son abandoná suficiente iglesia. para abandonar la Òf pa bisa iglesia. mi no ta bai O iglesia. para decir que yo no voy para la Ami ku mi iglesia. kasá tin mas ku 25 aña den iglesia. Tenemos más de 25 años en la iglesia. Kaminda Dios a planta nos einan nos Donde Dios keda. nos plantó, ahí nos hemos Nos quedado. no a bai un kaminda. No hemos ido a ninguna parte. Ku hende a desapuntá nos? Que Sí. nos han desapuntado, sí, Hopi mes. Mucho. I ku nos a desapuntá hende? Sí. Y que hemos desapuntado a otras personas, Hopi mes. Sí, muchas. P'esei mes, djakinan, si Por eso. Ever nos Aki. por a hasi bo doló, Si una vez te hicimos daño, nos ke pidi bo di kurason pordon. te queremos pedir de corazón que nos perdones. Pordon di bèrdat. Perdónanos de verdad. Sí? ¿Sí? So, den iglesia, Porque en una iglesia, nos ta hasi nos doló. Nosotros, el uno hace el dolor al otro. Pero no ta sufisiente ekskusa. Pero no es suficiente E excusa. no ta sufisiente hustifikashon No es suficiente justificación pa biba rabiá for di iglesia. Para vivir bravo y fuera de la iglesia. Ma si Kristu mester bin awor Porque aki, si Cristo tiene que venir ahora mismo, kon bo ta bai kontestá e situashon? ¿Cómo le vas a contestar Ke esa sabe mi ke situación? bisa bo? Esto es lo que yo te quiero decir. Drecha kos. Arregla tus Ku cosas e arma. Con la arma. Un di e armanan mas poderoso ku Dios a duna Una de nos. Las armas más poderosas que I Dios nos esei dio. ta pordon. Y eso es el perdón. Beibel ta bisa. Perdonar. Manera Kristu a pordoná bo, La Biblia dice: como Cristo a ti te perdonó, pordoná bo ofensor. Tú también perdona a tu ofensor. Asina ta. Así es. I no ta abo tin e kapasidat di pordoná. Y no es que tú tengas la capacidad de perdonar. Ta Kristu den bo. Es Cristo, el Cristo que supuestamente Duna vive en ti, kapasidat te da la capacidad pa pordoná. Para perdonar. Den e poder di Spiritu En Santu. el poder del Espíritu Anto, Santo. den dianan aki, Pues en estos días ta bon pa drecha kos. Es bueno arreglar Ta las bon pa cosas. bai bèk. Es bueno para Na regresar e ruman, a ese hermano òf rumannan, o hermanos òf lider. O líderes. Òf pastor. O pastores. Òf pastor. O pastor. Pa whoever ku por hasi doló. Para quien hizo dolor. Drecha kos. Arregla las cosas. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Kuminsá fe den bo Jerusalèm. Empieza en tu Jerusalén. I bai te kaminda bo tin ku bai. Y llega hasta donde tengas que llegar. Pa drecha kos. Para arreglar las cosas. Awor Pablo ta bisa. Pablo dice. Si nan motivashon ta robes òf no, esei no ta importá mi. Si su motivación es errado o no, no me importa. Kiko Pablo a hasi? Qué hizo Pablo? El a hisa su bista riba e sirkunstansia ei. Levantó su vista de esa circunstancia. I el a bisa, Tende, nan ta predikando Hesus anyhow. Y dijo, mira, están predicando a Jesús de todas formas. Anto esei ta importante. Y eso es importante. Mi no ta bai kansa mi kabes. No me voy a cansar la cabeza. Ku hendenan ku ménos bon intenshon. Con personas que tengan menos buena intención. Con tal ku nan ta predica Cristo. Basta que estén predicando a Cristo. Amén. Amén. Anto esei nos tin ku hasi. Y eso es lo que tenemos Pa que hacer. nos no wòrdu desviá. Para que no seamos desviados. Ni debilitá. Ni debilitados. Den nos fe. En nuestra fe. Amén. Amén. Dus esei Pablo ta siña nos. Pues eso es lo que Pablo nos enseña. For di versíkulo diesinku te Desde el diesshete. versículo 15 hasta 17. I wak diesocho awor. Y mira el 18. creo que dice. Filipensenan uno. Filipenses 1. Diesocho ta bisa esaki. 18 dice así. Kiko anto? Qué importa? Ya? I e ta bisa awor, kon mi ta bai sigui awor? Dice ahora, cómo voy a seguir? Solamente ku di tur manera, sea pa pretenshon òf den bèrdat, Kristu ta wòrdu proklamá i den esaki mi ta regosihá. Dice, qué importa al fin y al cabo, y sea como sea, con motivos falsos o con sinceridad, se predica a Cristo. Sí? Por eso me alegro y es más, seguiré alegrándome. Ku otro palabra, e ta bisando aki, Nana. Aquí dice. Nan motivacionnan. Sus motivaciones. No ta un rason pa ami stop. No es una razón para que yo deje. Di sigui bai padilanti. De seguir hacia adelante. Laga nan ku nan kos. Sí, que sigan con su cosa. Tanten nan ta predica Cristo. Mientras están predicando a Cristo. Mi ta regociha. Yo regocijo. Esei ta palabra di un homber madurá den su fe. Esa es la palabra de un hombre madurado en su fe. Nos mester siña di e palabranan aki. Tenemos que aprender de estas Nos mester palabras. gara Tenemos que agarrar forsa for di e palabranan fuerza aki. de esta palabra. Pues no ta importá. Pues no importa. Ken ni kiko. Ni quién. Nan ta ni prediká qué. Cristo. Están predicando a Cristo. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ban regosihá. Vamos a regocijar. Nos Nosotros sigui padilanti. seguiremos adelante. Pasobra e evangelio di Cristo Hesus Porque el aki evangelio de Cristo no Jesús mag wòrdu strobá. no debe ser estorbado. No mag wòrdu limitá. No debe ser limitado. Amèn? Amén. Virus òf sin virus, Con o sin virus. nos ta sigui prediká e bon nobo. Seguiremos predicando el, la buena nueva. Den arko òf sin arko. En aire acondicionado. Boi o palo òf den mi no sa na unda. Bajo el árbol o donde Prediká bon sea. nobo di Jesucristo. Predicaremos la buena No nueva. laga sin prediká. No se queden sin Evangelio predicar aki. Este evangelio. I bo sa, gloria na Dios, Habacuc 3 Gloria a Dios, Habacuc 3 ta mustra nos un hòmber nos muestra un hombre ku Dios mester a papia kuné. que Dios tuvo que hablar con él. Pasobra meskos ku e salmista den Salmo 73, Porque así igual que el salmista en Salmo e 73 tambe a rabia también se puso bravo ora ta tin un situashon cuando hubo una situación ku e tabata spera pa Dios intervení. que él esperaba que Dios interviniera. I Dios tabata ketu. Y Dios estaba como Dios tabata no ta kontestá. Dios estaba como que no contestaba. Anto e ora ei Dios mester a papia kuné. Y entonces Dios tuvo que hablar con él. Básicamente mesun palabranan ku Pablo a papia ku nos. Básicamente las mismas palabras que Pablo nos habló. Despues ku Dios a duna dun'é su perspektiva. Después de que Dios le dio su perspectiva. Wak kiko e ta skibi Mira den lo que Habacuc 3, diesshete i diesocho. Mira lo que escribe en Habacuc 3, 17 Ahora y bon. 18. E sirkunstansia dilanti Habacuc no a kambia. Recuerda, la circunstancia delante de Habacuc no cambió. Loke a kambia Lo que cambió ta ku su perspektiva a wòrdu interkambiá ku e perspektiva di Dios di e mesun sirkunstansia. Fue que su perspectiva fue cambiada con la perspectiva de Habacuc Dios 3, en la misma circunstancia. versíkulo diesshete i diesocho. Habacuc 3, 17 y 18. Wak akinan. Mira ahí. Maske palu di figu no floria i e matanan di wendrùif no karga fruta, maske e kosecha di e palu di oleifi faya i e kunukunan no produsí kuminda, maske e tou wòrdu kitá for di e kurá i no tin baka den stalnan, wak kiko ta bisa den diesocho, tòg lo mi alegrá den Señor, lo mi regosihá, dòbel énfasis, Den e Dios di mi salbashon. Aleluya! Aunque la higuera no florezca, ni en las vides hayan frutos, aunque falte, aunque falte el producto del olivo, no, mi mic, no mi Ah, mic, mic, si no, no mic. te escuchamos. Y los labra, Ah, Y los- sí. labrados no den mantenimiento y las ovejas sean quitadas de la majada y no haya vacas en los corrales, con todo yo me alegraré en Jehová y me gozaré en el Dios de mi salvación. Amèn. Amén. E sirkunstansia no a kambia. La circunstancia Lo no ke cambió, kambia tabata e perspektiva di pero lo Habacuc. que cambió fue la I perspectiva. de ken a kambia su ¿Y perspektiva? quién cambió su perspectiva? Dios a kambia su perspektiva. Dios lo, lo cambió. Dios di kuné, Tende. Dios le dijo, No "Oye, laga loke bo wowo ta wak molestiá bo. no permitas lo que tus ojos ven, que eso te moleste. Paso ainda mi ta riba mi trono. Porque todavía estoy en mi Ainda mi ta den trono. control. Todavía estoy en control. Esei Dios a bis'é. Eso fue lo que Dios le dijo. Ya? ¿Sí? Anto Filipensenan 1, Y 6. Filipenses 1.6. E mesun kapítulo ku nos ta bezig kuné. Ese mismo capítulo que estamos tratando. Pablo ta bisa mi sa. Pablo dice, yo sé, Bisa huntu ku mi, mi sa. di conmigo, yo sé Ku e bon trabou ku Dios a que kuminsá. la buena obra que Dios ha empezado, Lo keda kla. lo terminará. Te na e dia di Cristo Hasta el día de la venida de Cristo. Jesús. Kiko esei ke men? ¿Qué significa eso? Ku vírus òf sin Que vírus. con virus o sin virus, No pèrdè speransa. no pierdan la esperanza. No laga bo bista riba Cristo kai. No permitan que su vista en Cristo se caiga de él. Ainda Su ta den enfoque, control. Todavía él está en Ainda bo control. por konfi'é. Todavía lo puedes confiar. Regosihá. Regocija. I bolbe Y regosihá. vuelva a E ta regocijar. den control. Porque Él está en control. E ta Dios ketu Él bai. es Dios todavía. Él sigue siendo Nan ta Dios. yama e vírus aki coronavirus. Llaman este virus coronavirus. No, nos no yam'é coronavirus mas. No lo llamamos coronavirus más. Yam'é COVID-19 si bo ke. Llámalo COVID-19. Pero no yam'é Pero coronavirus no lo mas. llamas- no lo llames corona. No Mas le e des porque úniko no un. tiene corona. Ku tin corona berdadero, Porque el único que tiene la corona verdadera t'esun sintá es el que banda está di trono di sentado al Dios. lado del trono de Cristo Dios. Jesús, Cristo e Jesús, Rei di reinan el i Rey Señor de di reyes y señornan. Señor de señores. Si bo ke alab'é, manda bos Si i quieres kurason den alabarlo, laira di alabansa manda na muchos Señor. Amèn. Corazones para I e ta Cristo bisa Jesús. regosihá. Y dice regocija, Regosihá regocija den e Dios di bo en el salbashon. Dios de tu salvación. No desanimá. No te desanimes. No bai atras. No te Pero mas bien, vayas hacia atrás. pero más prediká bien, bon nobo. predica la Ku buena nueva. testimonio Con testimonio i ku palabra. y con palabra. I keda skondí I- bou di e sanger di Cristo. Y cúbrate bajo la sangre de Cristo. So den de dianan Cristo. aki. Porque en estos Mi días ke bisa bo e vírus aki ta real, sí. quiero decirte, este virus es real. ¿eh? E tin e DNA di mata, hòrta i destruí. Tiene el ADN de hurtar, matar y destruir. El a destruí ekonomia. Destruyó la economía. El a basha speransa di hende abou. Derrumbó esperanzas. Algun no robó make it. esperanzas. Algunos no. Algun no a lo muri lograron. físicamente. Algunos murieron Entonces, físicamente. den tur tres sentido Pues ta en todos atakando. los tres sentidos él está Hòrtando, atacando. Él está hurtando, matando, matando i y destruyendo. destruyendo. I ken ta bin ku e kos ¿Y aki nan? quién viene con esto? E enemigu. El enemigo. Pero kiko Cristo a bin Pero pa hasi? ¿Qué vino Cristo a hacer? Juan 10, 10. Juan 10, El a bin 10. pa trese bida Vino para traer i vida esaki den y esto en abundansia. abundancia. Ami, abo den Cristo, Tú y yo en Cristo nos tin akseso tenemos acceso na e abundansia a di la bida. abundancia de vida de En Cristo nombre de Jesús. En Jesús. el nombre de Jesús. Amèn. Amén. Ok, nos ta bai sera awor. Vamos a cerrar ahora. Ban lesa versíkulo 19 di Filipensenan 1. Vamos a leer el versículo 19 de Filipenses 1. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Promé ku mi yega einan. Antes de llegar ahí, Ami ku mi kasá. mi esposa y yo Nos ta sinti falta di ta huntu ku boso. sentimos falta de estar con ustedes. Nos ta stima boso, nos Nos traemos ta stima, falta sí. hopi. E dia pasá m'a bai buska kuminda pa kas El otro día fui a buscar comida para la casa i m'a topa ku un ruman. y me topé con un hermano. I mi, mi hemut a yena. Y mi, Te m'a bira ¿cómo se dice? emoshonal. Me puse Emoshonal. emocional. Sí, pasobra, mi tin gana di mir'é. Porque tenía ganas de Mi ver a tin los gana di mira mi hermanos. rumannan. Tengo ganas de ver a Nos mis ta sinti hermanos. boso falta. Sentimos su falta Nos mucho. ta sinti falta di ta den edifisio huntu. Sentimos falta de estar Alabando juntos i en el glorifikando edificio, Dios. alabando y glorificando a Trahando Dios. skouder, banda di skouder. Trabajando I pushando juntos e reino y di Dios empujando dilanti. al reino de Dios hacia adelante. Nunka N tabata den edifisio. Nunca Nunca fue el E edificio. tabata semper nos. Siempre fue nosotros. Semper tabata almanan. Siempre fue las almas. Awor aki no ta importá. Ahora no importa. Ta nos aki bou palu. Aquí estamos bajo el palo. Kalor. Calor. Pero evangelio. Pero el evangelio. Mester sigui Tiene que wòrdu seguir prediká. Siendo predicando. I nos tin bida. Y tenemos I vida. bida abundante. Y tenemos vida en Kristu abundancia Hesus. De Cristo Jesús. Na nos alkanse. A nuestro alcance. Amèn. Amén. Ban wak Filipensenan 1:19. Vamos a ver Filipenses 1:19. E ta bisa lo siguiente. Dice lo siguiente. Serando awe mainta. Cerrando en esta mañana. Pasobra mi sa. Porque sé. Ku esaki. Lo resultá den mi liberashon. Pa medio di boso orashon i provishon di Spiritu di Jesucristo. Porque sé que gracias a las oraciones de ustedes y a la ayuda que me da el Espíritu de Jesucristo, todo esto resultará en mi liberación. Apòstel Pablo, El apóstol Pablo, for di prizòn, desde la prisión, den kapítulo 1 ei. en el capítulo 1, Mi ke duna boso un tarea pa na kas. quiero darle una tarea para la casa. Konta kuantu bia el a bisa ku mi sa. Cuenta cuántas veces que dijo, yo sé, yo sé, yo sé. El a bisa mi sa masha hopi bia mes. Dijo yo sé muchas veces. Konta e bianan den kapítulo 1 ku el a bisa mi sa. Cuenta las veces que él dijo que yo sé. Akinan den versíkulo 19 e ta bolbe bis'é. Aquí en el 19 lo dice otra vez. El a bisa mi sa dos kos. Dijo, yo sé dos cosas. Ku boso orashonnan Que sus oraciones. i ku ayudo di Spiritu di Y que Dios con la ayuda del Espíritu de Dios lo hiba na mi liberashon. llevará mi liberación. Mi ruman den Kristu. Mi hermano en Cristo. Nos rumannan stimá. Nuestros hermanos amados. Sigui hasi orashon. Sigan haciendo oración. Sigui yama na Dios. Sigan llamando, clamando. I Spiritu di Dios lo revelá Y ese nos. Espíritu de Dios nos revelará. Kosnan skondí den Cosas palabra di Dios. escondidas En la palabra de Dios. Ora nos ta pafó di e krísis aki, nos Que no por cuando a wak. estemos fuera de esta crisis, que Pero cuando awor ku nos ta den estuvimos fuera krísis de esta aki. crisis, no pudimos verlo. Dios Pero ta bai habri juntos nos wowo pa wak. En esta crisis Dios va a abrir nuestros ojos. Sigui para ver. hasi orashon Sigan haciendo oración pa e liberashon bini. para que llegue la liberación. Sigui yama na nòmber di Hesus. Sigan clamando al nombre Sigui de Jesús. sklama na Dios bibu. Sigan clamando Na al Dios vivo, berdadero. al Dios verdadero. I lo bo mira e liberashon ku bin. Y verás llegar esta E liberación. virus aki no t'ei pa semper. Este virus no estará Mi para no sa siempre. kon largu e ta bai dura. Yo no sé cuán largo Pero mi durará, sa ku su dia di pero yo kaduká ta sé yegando. que su fecha de Mi vencimiento sa está llegando. ku Dios ta bai hiba nos den un Yo sé liberashon. que Dios nos va a liberar. Dios ta hibando nos na un gran Dios avivamentu. nos está llevando a un gran I avivamiento. mañan mainta 10 or nos ta bai papia di Y avivamentu mañana a la aki. mañana vamos a hablar de este avivamiento. Un gran avivamentu ta na kaminda. Un gran Un avivamiento. gran está en camino. kresementu ta na Un gran kaminda. crecimiento está en Pero camino. e ta bai. Pero va Segun e orashonnan conforme bai. las oraciones. E ta van. bai. Va Segun e provishon conforme la di previsión Spiritu del Santu. Espíritu Santo. Amèn. Amén. Entonses, apòstel Pablo a bisa. Pues el apóstol Pablo dijo, Mi liberashon ta na kaminda. mi liberación está en camino. Segun boso orashon. Conforme sus oraciones. Segun e provishon di Spiritu Santu. Conforme la provisión del Espíritu Santo. I e ta bisa, e malu Y aki, dice, este mal ta bai wòrdu obrá pa bon. será obrada para bien. E malu aki, Este mal, e virus aki, este virus ta bai obra obrará un gran avivamentu. un gran avivamiento Den nòmber di en el Hesus. nombre de Jesús. I el a bisa mi sa. Y dijo, yo sé. Bo sa kiko esei ta? Lenguahe di fe. ¿Sabes qué es eso? Lenguaje de fe. Ora bo fe ta den Kristu Hesus. Cuando tu fe está en Cristo Bo Jesús, n' ta papia, manera por ta, mi sa, mi no ta kere. hablas como que puede ser, no Por ta sé, Dios no tiene aquí. creo, puede ser que Dios tenga No. esto. No, Dios no ta asina. Dios no es así. Mi sa ku mi sa. Yo sé que yo sé, Mi sa. que yo sé, Mi sa. que yo sé Nos liberashon que nuestra liberación ta onderweg. está en camino. Ta bezig. Está Dios ta ocupando. obrando. Dios está obrando. Tur esaki. Todo esto Pa bon. para bien. Banda di Al lado de e orashon las oraciones i e provishon. y la provisión Ku ta bin di Spiritu Santu. que viene del Espíritu Santo. Nos ta bai hasi dos orashon. Vamos a hacer dos oraciones, Tres orashon. tres oraciones. Uno, Uno, pa abo ku no konosé Kristu. para el que no conoce a Cristo, Pa bo bin na Kristu. para que llegue a Cristo, Si bo ke. si quieres. Dos, Segundo, pa Dios para que Dios trese rekonsiliashon traiga reconciliación entre nos. entre nosotros, Kuminsando den nos hogar empezando en nuestro hogar i despues pa nos entre rumannan den y Kristu. después para nosotros entre hermanos en Cristo. Pasobra, aunke tin hende no ta bayendo iglesia mas, Aunque no hay personas que van a la iglesia, tin hende den iglesia, hay personas en la iglesia, pero toch riba social distance. pero están en distancia social. Sí. social distance aki tabata eksistí promé ku el a bini den Esta físiko. distancia social existe antes de que viniera en físico. So mi no ta gusta e ruman. Porque no me gusta ese Mi no ta hermano. gusta pastor. No me gusta ese pastor. Nos tin ku drecha kos. Tengo que arreglar estas Dios no ta cosas. agradá di Porque Dios no se agrada en estas Es cosas. mas, Dios ta Es bin más, bèk Dios viene pa un iglesia sin mancha para una iglesia sin i un mancha iglesia sin ploi. y sin arrugas. Sí. E ta bini bèk pa un novia Regresa para una prepará novia p'e. preparada. Bai igual ku un novia, bai kasa ku un novio, tur na mancha ku ploi sin make-up. ¿Has visto una novia casarse con muchas manchas, con muchas arrugas, sin ningún maquillaje, nada? Mi kasá sigur ku no. Mi esposa no. Ta p'esei nan ta yega lat semper. Por eso llegan tarde siempre. Pasobra nan ta prepará debidamente. Porque se preparan. Cueste debidamente. loke cueste. Cueste lo que cueste. Pa nan bini altar Para que vengan al i pa altar e novio y para que el tin novio regosijo tenga regocijo den e novia en la novia ku e ta bai kasa kuné. con quien se va a casar. Amèn. Amén. Kristu no ta bini pa un iglesia manká. Cristo no viene para una Kristu iglesia no ta bini pa un iglesia débil que está manco ni débil i segregá y segregado. riba social distance. En, en distancia Isolá social, fe otro. isolado el uno del otro. No, e ta bini pa un No. iglesia Viene para una iglesia prepará p'e. preparado, Sin mancha, sin unido, ploi. sin Nos mancha lo ora p'esei. y sin arrugas. Y oraremos por I eso. di tres, un Tercero, orashon en general. Una oración en general Dios obra para que Dios obre nos liberashon nuestra di liberación e virus aki de este virus mas pronto posibel. más pronto que sea Den posible. e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Ban hasi e promé orashon. Vamos a hacer el primero. Si abo no tin Kristu, Si no tienes a Cristo, òf bo a hala for di e kamindanan di porque Kristu, descarriaste de los ku caminos de henter bo Cristo, kurason, con todo tu corazón, ripití e orashon aki huntu ku mi. repite esta oración conmigo. Bisa huntu ku mi. Di conmigo. Tata Dios, mi ta Padre Dios, arepentí me arrepiento di ta un pekador. de ser un pecador. M'a peka kontra bo He pecado en i contra m'a de ti peka kontra hende. y he pecado en contra de las personas. I awe meinta, Hoy en esta mañana mi a tende bo palabra he oído tu palabra i mi no ke sigui asina y no mas. quiero seguir así más. Mi ta entregá mi bida awe Entrego mi vida hoy. na esun ku a entregá su bida pa mi Aquel que entregó su vida por mí na e krus di Kalvario. en la cruz del Calvario. Hesus, Jesús, ata mi kurason aki. he aquí mi corazón. Ata mi bida aki. He aquí mi vida. Bin den mi kurason Ven en mi corazón i hasi mi un kriatura nobo. y hazme una criatura nueva. Laga mi nase di nobo. Que pueda nacer de nuevo. Pordoná mi mi pikánan. Perdóneme mis pecados. I restorá mi Y restáurame komo un yu, como un hijo. komo o hija, uno ku a nase di nobo. Como uno nacido de nuevo. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Mi ta risibí bo salbashon. Recibo tu salvación. I desde djawe padilanti. Y desde hoy en adelante Mi ta rechasá mi opinionnan, rechazo mis opiniones, mi filosofianan mis filosofías i mi ta gara y tene me agarro de bo palabra tu palabra i mi ta yama bon biní y llamo, le doy la bienvenida na bo presensia a tu presencia den mi kurason. en mi corazón. Hesus, Jesús, desde djawe, desde hoy lo bo ta mi Salbador, serás mi lo Salvador bo ta mi Señor. y mi Señor. I mi no lo hala atras nunka mas. Y no iré hacia atrás En el nunca nombre más. de Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén y amén. I amèn. Si bo a hasi e orashon aki, Beibel Si ta has deklará hecho esta oración, la Biblia declara ku bo ta un yu di Dios. que eres un hijo de Dios. Bo a nase di nobo. Has nacido de nuevo. I den shelu Y en los cielos tin un selebrashon hay pa bo. una celebración Por para ta ti, un una hende un fiesta. kanta happy birthday pa bo. Quizás nunca nadie cantó Por ta un hende a feliz cumpleaños selebrá para bo. ti. Quizás nunca nadie te Pero ha celebrado. awe, Pero hoy, pa motibu di e desishon por el aki, motivo de esta decisión, shelu ta selebrando. los cielos te están celebrando. Den e nòmber di En el nombre Hesus. de Jesús. Riba e wall tin vários numbernan ta sali. En En nuestro, la muralla de la transmisión tin hopi numbernan ku ta sali. hay muchos números que salen. Nan ta hendenan di nos Ellos konfiansa. son personas de nuestra confianza. Nan ta einan pa ora pa Están bo ahí para orar para ti i nan ta einan pa guia bo den y e están palabra. ahí para guiarte en la palabra. Bel nan Llámalos i laga nan ministrá na y bo que bida. puedan ministrar a tu vida. Nan lo ora pa bo Orarán para i ti nan lo konsehá bo y te aconsejarán for di e palabra di desde la Dios. palabra de Dios. Amèn. Amén. Bon biní na e reino di Dios. Bienvenido al reino de Dios. Pa otronan bon biní bèk na kas. Para otros, bienvenido de vuelta a casa. Nos ta bai awor e otro dos orashon. Vamos a hacer las otras dos Nan dos ta bai oraciones. huntu. Y los dos van juntos. Tata, den e nòmber di Hesus. Padre, en el nombre de Jesús. I esaki ta konta pa nos tambe. Esto cuenta para nosotros Kaminda nos a también. distansiá sosialmente Nos, nos hemos distanciado for di socialmente nos rumannan den Kristu. de nuestros hermanos en Cristo. Kaminda nos a odia otro den nos kurason. Donde hemos odiado el uno al otro. en Kaminda nos nuestros a corazones. distansiá dor di Donde nos ofensanan hemos for di otro. distanciado por ofensas del uno al otro. Awe nos ta bin dilanti bo Hoy primeramente, Regresamos de nuevo ante ti pidiendo primeramente, abo pordon. pidiéndote a ti que, no, te, I nos que ta nos pidi bo perdones. Pa bo Te duna pedimos nos e forsa que nos des la fuerza pa bai i drecha kos, para ir y arreglar las entre cosas, otronan, entre otros, pa eliminá para eliminar kualker distansia cualquier sosial distancia ku a social bin pa motibu di un ofensa. que vino por motivo de una ofensa. Laga e sanger di Kristu Que la sangre de Cristo laba e kurpa di Kristu lave el cuerpo de Cristo i renov'é, y que lo reviva, reviv'é, que lo reviva, aviv'é que lo avive un bia mas. una vez más. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Den e momentonan aki, En estos momentos nos ta ora oramos pa e huisio para el kuminsá juicio, den kas di Dios para que promé. el juicio empiece primero en la Ku casa otro de palabra, Dios. laga nos saminá nos mes promé. Con otra palabra, que nos Como examinemos iglesia, nosotros mismos primero. Laga Como nos iglesia, tin e madures que tengamos la pa madurez saminá nos para mes promé. examinarnos a nosotros mismos Pa tur primero, mancha i tur ploi para que toda mancha y toda arruga wòrdu tratá kuné sea tratada pa medio por medio di e poder di bo del Spiritu poder de Santu. tu Espíritu Santo. Papia ku nos, mi Señor, Habla con nosotros, i mi laga Señor, nos obedesé bo y que te obedezcamos den e nòmber di en el Hesus. nombre de Jesús. I Tata, nos ta ora Y Padre, oramos pa nos liberashon para nuestra liberación di e prizon ku yama vírus de aki. esta prisión que se llama el E virus. COVID-19 aki. Ese COVID-19. Nos ta reprendé Lo reprendemos. su influensia Y reprendemos su for di nos influencia hogarnan de nuestros i hogares for di nos y bidanan. de nuestras vidas. Nos ta karga e pais aki Cargamos este país. i e nashonnan di mundu. Tur nación, toda nación del mundo. Nos ta karga nan dilanti di bo trono Lo cargamos delante i de tu trono. pidi bo pa nan Y te liberashon. pedimos para su Nos liberación. no ta limitá den nos fe. No somos limitados en nuestra E fe. vírus aki no por a silensiá Este nos. virus no nos pudo silenciar. Mas bien el a lanta Más nos. bien nos ha levantado. Mas bien el a spierta Más Cristo, bien ha e leon di Judá den nos. levantado ese león de Judá en nosotros. Pa ora mas ku para nunka orar más que i nunca. konfia mas ku y nunka. confiar más que nunca Nos en Dios. sa Sabemos ku e situashon aki que esta situación lo obra nos liberashon. no obrará nuestra liberación. Segun e orashonnan bai, Conforme a las den e oraciones, nòmber di Hesus en el nombre de Jesús. i Spiritu di Dios Y el Espíritu de Dios proveé abilidat, prueba la habilidad kapasidat y capacidad pa nos sali, para salir rafiná rafinada manera oro como oro n'e puro otro banda. al otro lado. Danki pa e avivamiento ku ta na Gracias kaminda. por este avivamiento que está en camino, Den Señor e Jesús. nòmber di Hesus. Gracias en el nombre de Jesús. Amén. Amén y I amén. amén. Mi rumannan, Aleluya. Dios Thank you, bendishoná Lord. boso Gracias. rikamente. Mis hermanos, que Dios les bendiga ricamente. Nos ta stima boso. Los amamos mucho. Esaki ta di tres siman kaba. Esta es el- la tercera semana ya Nos no ta huntu que físikamente, no estamos juntos físicamente, pero pero sibernéticamente cibernéticamente nos ta wak otro. podemos vernos en Por una- lo menos esei. por lo menos eso. Nos ta manda boso akinan amor. Mandamos desde aquí mucho amor para ustedes. Amor di Dios. Amor de I Dios. amor di Cristo. Amor de Di Cristo. bèrdat nos ta stima boso. De verdad los amamos. Nos ta haña boso falta. Y nos hacen mucha falta. I nos ta keda konektá Y seguiremos pa e conectados medionan aki por estos medios te ora Dios kambia e situashon. hasta que Dios decida cambiar I esta nos sa ku lo situación. bai ta mihó. Y sabemos que va a ser mejor. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Ban duna Dios alabansa, Vamos a darle a Dios alabanza, mandando kurasonnan mandando ariba corazones hacia arriba i e pulgadanan y ariba. las pulgadas arriba. Sí, den e nòmber di En el nombre Hesus. de Jesús. Dios bendishoná bo Que Dios los rikamente. bendiga ricamente. Aleluya. Aleluya. Amèn i amèn. Amén Bon, y amén. Chao. Te awe nochi 10 or. Te awe nochi 10 or. Sí. Amèn. Aleluya. Te alabamos, Dios. Alabad al Padre, porque solo Él es bueno. Y en misericordia siempre será el primero. Bendecirle todos, habitantes del planeta, porque ha sido inmenso como el cielo su grandeza. Gloria, aleluya, alábale, alábale, gloria, aleluya, alábale, alábale. Exalta su nombre, pues su amor es infinito y no abandona en aflicción a sus hijos. Y los que anduvieron perdidos en sus caminos.